Transmart T7 Mini. Vale la pena echar un vistazo a esta bocina inalámbrica, la cual cuenta con una potencia de 15 watts con tecnología de sonido 360, lo que nos ayudará a distribuir el sonido de manera más eficiente dependiendo del ambiente donde se utilice. Adicionalmente, podemos cambiar entre 7 modos de ecualización por medio de la aplicación Transmart, que está disponible en iOS y Android. En conectividad, nos encontraremos con conexión Bluetooth 5.3, puerto auxiliar, entrada para tarjeta microSD y un puerto USB-C para cargar su batería, que es capaz de dar 18 horas de autonomía, aunque vale la pena mencionar que esto depende del volumen y de si se activa la iluminación LED. Su precio, $26.